Vise-Primeiru-Ministru observa konstrusaun kafetaria iha fronteira Batugadé. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, halo observasaun ba konstrusaun kafetaria Amizade Fronteira iha Batugadé. Kafetaria ne'e sei integra ho fatin ba deskansa nian, restaurante, parajen karreta no motór ba ema sira ne'ebé viajen ba NTT no atividade sira seluk tan. Parabéns tanba imi bele halo programa ne'e ho di'ak. Ita hein katak imi hotu tenke esforsu, imi hotu tenke badinas, tenke koopera malu. I ho ida-ne'e imi mós bele hamoris bisnis seluk. Hanoin iha tasi-ibun, imi bele tau fatin ki'ikoan natoon ne'ebé mak ema tuur iha ne'ebá, liga mai fatin ne'e, mas ema labele hela de'it, ema bele la'o pasiar ba kraik. Ema bele la'o pasiar ba kraik, tuur iha tasi-ibun. Prontu, apresia tanba imi esforsu. I iha ne'e sei iha atividade rua integradu. Ida dezenvolvimentu rurál maka agora daudaun la'o ona. Ita mós sei halo abitasaun. Tanba joven sira-ne'e mesak joven foin-sa'e, i sira hotu-hotu seidauk forma uma-kain. I sira-ne'e, sira hakarak ho komitmentu, esforsu, halo bisnis, iha osan, i sira mós hakarak iha uma rasik. Ema ida-idak iha uma, ne'ebé hanoin nia parte ne'e ita sei buka fatin, harii uma 20, tanba sira na'in 20. Ministériu Dezenvolvimentu Rurál iha apoiu ba aldeia rua, ida iha aldeia Lotang, ida maka aldeia Batugadé Vila. Ho nia tipu ketak-ketak, ida iha Lotang ne'e foku liu ba iha peska no ortikultura. Iha Batugadé Vila ne'e foku liu ba maka kafetaria, parkir, ho mós penginapan. Depois, iha programas iha aldeia ida mak seidauk hetan apoiu. Ne'ebé nafatin husu ba governu para atu fó nafatin apoiu ba aldeia ne'ebé mak seidauk hetan. Konstrusaun kafetaria Amizade Fronteira Batugadé oras ne'e atinje ona porsentu 60 resin, nune'e iha tempu badak sei finaliza. Obra ne'e finansia husi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária ho montante rihun 50, ne'ebé sei jere husi joven iha aldeia refere, ne'ebé hanaran Grupu Kafetaria Amizade Fronteira. Iha vizita ne'e, Vise-Primeiru-Ministru husu atu aselera prosesu konstrusaun kafetaria ne'e, atu bele funsiona lalais hodi fó rendimentu ba grupu benefisiáriu sira hodi hadi'a ekonomia uma laran. Ekipa kobertura, GMN.